Eh, ka ṭialmi cu keimah cu kaa fiang ngai. Eh, na kan cawnpiakmi hi kan ka ngaih ve lengmang tikah ningcang um lo pi hi amen pe lak an dawhter. Cucaah cun Baptist kan pale chan in kan kal ning ka zoh ve lengmang tikah ningcang lo pi biaknak chung i um hi an dohmi si. A bikin hlimsang tuahsernak kha an doh. E cucaah cun atu ah thlarau thil pek tu kha biatak pin na kan cawnpiak ve tikah ka chim duhmi cu pumsa le thlarau cun thinlung feeling thathawhnak kha papek ding in na kan cawnpiak tikah cu bantuk buainak cu thinlung feeling in a rami a si kha keimah nih ka hmuh ning a si ve. Cun bianabia atu ah Baptist ah kan hman thawn theng lomi mu kutbeng le hallelujah timi kha a tam tuk. Ima cu Stephen pa nih khan thlaici ah a kan hmuhsak mi si. Thlaici nan tuh tiah a rak ti bal mi si. Ima cu cun thlaici cu kan tuh a si cun a keuh hnu ahcun hlan lio kan pu le kan pa nih an rak dawhmi hlimsang kha chuah fawi te lo maw ti kha ka chim duhmi si. Ka lawm. Vei ca si. Nangmah na ṭialmi si ko ahcun makha thiam lo ti a si lo. Na hnawh tuk ca si. Culo ahcun hi Lai ca hi cu keimah tuk hmanh si lo ka ti dengmang si. Le ningcang tein ti kha nizan zongah Pa Pathian rian a ṭuannak kan zoh tikah sernak kong kan zoh tikah Spirituality of form and stability timi ningcang tein, felfai tein, fekfuan tein thlarau nun nun, Pathian fa nun kong kha a langhter tiah ka chimmi a si. Pakhatnak ah Pa Pathian nih sernak kong kan chim tikah, a sernak kong kan zoh tikah stability and form, spirituality of form and stability timi cu fekfuan tein, felfai tein, ningcang tein, sullam ngei tein nun, thlarau nun kong kha a langhter tiah a chim pakhat. Cun a pahnihnak ah amah belte ningcang kan timi kha Pathian nih a ningcang tein a tuahmi kha ningcang kan i hrawmmi kha chim duhmi a si. Minung kan tuanbia i kanmah le duhning hoih i ningcang kan timi tiang sawsawh cu a si lai lo ka ti ve. Zeicahtiah scientist tampi nih an proof khawhmi kong cu a ningcang kha heh an chim tawn nain an hngalh lomi kha nature an vun ti duak tawn. Hngalh lomi kha tabawa ti phun i vun nam luai bai i hngalhmi kong ahcun biatak ngai i i chimrel kha hrangkhat kong si kha kha a palhmi cu si lo nain taphet hlah si kawl holh in cun. Le kha bantuk kha si loin ningcang kan ti tikah hin nihin ah ningcang kan ti tikah kan hmuh rih lomi, kan ton rih lomi hmailei ah Bawipa nih Khrihfabu a kan hruainak dingmi ningcang kan timi lam tampi a um te lai. Cucu philh awk a si lo ti kha ka chim chihmi si. Zeicahtiah Hlanlio i lamkaltu hna chan i AD 200 hrawnghrang hmanh ah khin Didache timi Khrihfabu kal ning i ṭhithruai ning timi tuchan in kan holh in kan chim a si ahcun faith and order ti phun, practice and belief ti phun, constitution and bylaw ti phun i chim ding pawl kha Didache kha rak ṭial a si i nain Kha lio Khrihfabu kal ding kha mati hin kal ding si tiah an rak ti i ṭha tein an rak kal i khuaruahhar Pathian zong nih thaw a chuah i Khrihfabu lam a hruai ve. Asinain nihin zong hi Khrihfabu Pathian nih lam a hruai. Asinatein hlan lio i Tita chan i Khrihfabu umkal ding kong a chim ning tein nihin ah vawleicung ah Khrihfabu a kalmi hohmanh kan um hlei lo. Kan i dang dih. Mah tida khe he kan i khah lo ruangah ningcang lo cu kan si hlei lo. Pathian nih amah le chan, amah le miphun, amah le cawn, amah le zawn, amah le caan te hoih in a kan hruaimi ah lungfim te le Pathian he i pehtlaihnak tein kan kalmi cungah ningcang timi hi vawleicung ah a kal thliahmahmi thil si ko. Kha kong ah khan ningcang timi kha a luan ciami kan tuah ning te pakhat te kha ningcang ti ding si lai lo ti kha ka chim duhmi a si. Cu zeicahtiah Laimi Baptist a. luan ciami Laimi Baptist kan kal ning hi lawng hi ningcang siseh law vawleicung Khrihfabu vialte an palh dih hnga a si hlei lo. A luan ciami Laimi Baptist Khrihfabu kan kal ning hi ningcang a si i a dang vialte hi ningcang lo siseh law vawleicung Khrihfabu ah Lai Baptist lawng hi a hmaan i midang an palh dih ti thiam a si hnga. Asinain khuaruahhar a simi cu amah le miphun, amah le ram nih, amah le caan nih in Pathian nih Khrihfabu khuaruahhar in lam a hruai i ningcang cio kha aa khat lo. Amah le ram ningin ningcang timi kha aa khat thlu lo. Amah le chan ngeih in ningcang timi kha aa khat hlei lo. Amah le tuanbia ngeih in ningcang timi aa khat hlei lo caah ningcang kan timi cu kan thlah bang lo. Asinain kha ningcang kha kanmah nih kan tlaihmi zala san tluk i kan ruahmi lawngte kha ningcang ah i ruah lo ding cu a biapi taktak. Open kan lungthin ong sehlaw Pathian nih zeidah hmailei ah a kan hmuhsak timi kha ṭha tein ruah ding si ve. Cun amah belte hika i biahalmi zongah sullam a nei ngai biapi ngaimi pakhat cu nizan ti ni zong kan chim ko Pathian thangṭhatnak ah cawn awk tampi um nain caw i nun i vei saṭal i cawn sawsawh khi cu khakha cu kan si awk zong a si lo Pathian nih a kan tinhpiakmi zong a si lo kan ti kha kan ti kha. Vei hallelujah zong hi thla ruk cang i a zeitik ka peh lai ti theih lo i a biafang aa peh khawh lo caan hna i hallelujah voi hnih hrawng vun chim ta hi ti bantuk kha cu khakha cu vei si cawn sawsawhmi le hman sawsawhmi si. A zei ruangah ka hmang i zeitindah ka hmang ti si loin thlacam pehnak sawsawh le biachim pehnak sawsawh le laklawh i zeiti bia vun chan awk theih lo caan i laklawh i um caan i zeihmanh chim lo dirnak cun ti hrawng i hallelujah vun peh khi cu a si lai lo. Khakha cu hallelujah kan timi a si lem lo. Nain mah le nunnak ah sullam ngei te i a hmangmi nan um a si zongah khakha zeihmanh pakhat le pakhat i dawn khan ding si lem lo. Cun amah belte a bik in Hallelujah hi voi sarih kan ti lai, voi kua kan ti lai tiah heh i zapi lungapi phun in ralkap nih chawsuai phun in Khrihfabu kha ti ding si lem lo. Mah le lung te mah le Pathian kan i pehtlaihnak hi sullam ngei te i hman tu nih hman ding tu kha si. Khati sullam ngei te i kan hmanmi kha ningcang kan timi si ko. Pakhat i ti ning theng, pahnih i ti ning theng kha sullam kan ti duhmi, ningcang kan ti duhmi a si hlei lo ti kha kha belte kha cu a biapi taktak hnga. A hmangtu nih sullam ngei tein hmang ding kha biapi. Biahalnak he pehtlai in lam phan ka hmur sau deuh lai i cawnpiaknak pakhat ka tuah i ta kan nei i ta Kalinu lei ah kan i dinh karlak ah mi pahnih an ka fuh i an ka rak kul i Siaci voikhat tal hallelujah tiah vun chim law a puak bak in kan puak lai kan timi cu na chim bak ve lo a nawn tein kan ton lengmang ko. Le chim duhmi cu kha bantuk i vei mah lung ah um ahcun mah te ti ding si ko. Kan nih i hallelujah vun ti kha puak ding in hngah hei ti bantuk kha a si lai lo. Le i hngah zong a hau lo, mah lungtho te i mah le Pathian te i pehtlaihnak kha ti kha a biapi ngaingai ti kha ka ruah. Cun ka bia ka sau cang i a dang pakhat kha biahalnak maw si maw lunghrinnak maw si maw thei hlah le na cawnpiakmi ti i lunghring pah kha si ko hih. Na cawnpiaknak le na phungchim kan ngaih ah ka lung na hring. Baptist kal tawn ningcang tein lunglawm te, lungfum te Pathian biak le thangṭhat hi Khrihfabu ṭumchuknak ah a cang kho tiah na kalpi duh ning a si rua ka ti. A si rua a ti a re ko. Le Ka chimmi lakah ningcang tein, lunglawm tein, lungfum tein Pathian biaknak le thangṭhatnak kan kalpi hi Khrihfabu ṭumchuknak a si tiah kaa khat hmanh ka chim lo. Kha bantuk kha holh theih lo ka si ti loin chim lo theih pawl theih ding si. Chim lo theih theih ding si kha kha ka chim lo. Thangṭhat lunglawm te, lungfum te, lungfum te ningcang te Khrihfabu thangṭhat Khrihfa biaknak Pathian kan thangṭhat kha Khrihfabu kan ṭumchuknak a si tiah ka chim lo. Khakha cu tuan ahcun a lung vai a lunghring nain tu hi keimah lunghring si lei ka lunghring ve amah ruahmi hi a ka phu cang rua ka ti. A zeiti paoh si ko seh law khakha Khrihfabu ṭumchuknak kan ti lo. Chim duhmi cu biaknak lei ah a fel kha fai ngaimi AD 500 le 1500 karlak Khrihfabu, a bik in 1000 le 1500 lak Khrihfabu, biakinn khuaruahhar biakinn nihin tiang ah khuaruahhar biakinn ni ruah ding biakinn ṭha ṭha an sak chan. Amah le program tein mifim tampi, mirum tampi, thilti khawhnak tampi, an thilti khawh ning hmanh kha ram uktu a cuya hmanh kha Khrihfabu kut tangah chiah tiang i nawl a ngei khomi, a ṭhawngmi Khrihfabu, a cawlcang khomi an si lio hmanh ah hin Khrihfabu a tlau caan ahcun a tlau maw ka ti kha si. Felfai te le ningcang te kan um hi Khrihfabu tlaunak kan timi si lo. Amah le ruah ning ve ahcun felfai tein khua kan sa, ningcang tein kan um, khua le ram ca khua kan ruat, rian kan ṭuan an ti, biakinn ṭhaṭha an sak, biaknak phunphun an chuahpi, A ningcang tampi an chuahpi ko nain cu caan thengmang te kha Dark Age kan timi Khrihfabu a sual chan kan timi a um ve ko ka ti bia. Ningcang te um ruang i can kha si lo. Ningcang te kan um ko ti i ruah ko tu ah cu lio thengmang kha Khrihfabu a sual bikmi Khrihfabu an si caan a um Khrihfa tuanbia ah. Cucu kan chimmi si. Le cucu ningcang kan timi zongah khan vai duh paoh i ningcang lo um kha kan timi si lo. Asinain Pathian he kan i pehtlaihnak kha a biapi bik in kan chim duhmi a si. Le kan pale chan i a dangdangmi timi kongah hlimsang kong ti si. Hika zong tiah keimah ka chim hlan ah Dr. Cung Lian Hup kha kum 2011 ah Falam Bible Sianginn CTC kan si lio ah Alumni refresher course ah kan sawm. Dr. Cung Lian Hup kha kan sawm i cuka ah presentation a tuah i lecture kan pek i a chimmi te pakhat note pe ka duh, refer tuah ka duh, reference lak ka duh. Nihin ah Laimi Baptist Khrihfabu le hruaitu hna nih hlan lio i hlimsang kha Khrihfabu caah ral bantuk zong an rak si taktak tikah Kha lio ah miphun caah Khrihfabu caah biatak tein rak doh a si. Asinain nihin ah nihin i Khrihfabu caah a herhmi tharthawhnak le lungthawhnak hna kha hlanlio hlimsang he kan cawhnak hnga lo a biapi taktak, kan palhnak hnga lo a biapi taktak. Nihin Khrihfabu nih an herhmi zong si, an neihmi zong a simi tharthawhnak le lungthawhnak kha hlanlio hlimsang he palh hlah usih. Hlimsang a si ti lo, Khrihfabu tharthawhnak si. Cucu kan palh lo awk a herh ngaingaimi si tiah Dr. Cung Le Hum nih rak ti balmi si i nihin ah Laimi Baptist Khrihfabu nih hlimsang hi kan kaan i chim tawn i si ko, kan buaipimi thil a si ka ruat bak lo. Cu hnakin hlim lo tu hi kan buaipi deuh, sang lo tu hi kan buaipi deuh. Kan hlim khawh lo, tu kan lungthawh khawh lomi tu hi kan buainak si. Kan tharthawh khawh lo tu hi kan buainak si. Kan vawlei si tukmi tu hi nihin Laimi Baptist Khrihfabu nih kan buainak a si sual hnga maw ti hi keimah lung ah a ummi si. Ka phit khawhmi a si lem lo, hal ka duh vemi a si ve ṭhiamṭhiam ka lo. Mithahnak an ti, nainganyi mithahnak an ti. Nihin tiang ah kan ram hi nainganyi a tam chin ti si le cu. Sipuayi a tam chin. Thahnak hi philh khawh a si fawn lo. Zeitindah hi thil hi doh khawh a si lai? Nihin kan chan ah hin Khrihfabu nih uknak nainganyi hi pastor nih a chim pahmi a hau ko tiah na ruat maw? Hlan ah ZBC cu CBC ah thlen a si cang, asinain CBC a dang pakhat a min a um ṭhan i Lairam ah CBC pahnih um hi zoh dawh a si ko tiah na ruat maw? Cun zumhning kalpi ning teh ai khat maw? Baptist ciocio an si ṭung. Midang hmuh ning ah zei bantuk CBC nih dah Chin miphun ai a awhmi a si ti na hngalhnak pattern a um maw? A fiang lomi kan caah na kan chim ṭhannak lai kan in nawl. A cheukhat cu biahal si loin nan duhmi chim kher si rua ka ti. Le ka theih pah ko lai ka chim fawn lai lo. Mithah i civilization kong kan chim ka chim tikah mithah hi Laimi nih hlan lio ahcun fei he chunh i thal he kah i nam he chunh i thah kha mithah ti cu tiang lawng kha si. Nan vawlei cung a ṭhang tikah ṭhanchonak tampi a ra tikah ṭhanchonak tampi a ra tikah fei le nam in mi an that ti lo nain chaw le va in thahnak a um, fimthiamnak in thahnak a um tiah ka timi kha si. Le sipuazi mi thah ti si hi hi cu tampi kei ka thiammi nakin nanmah nan thiam deuh lai. Amah belte tahchunhnak ah Laitlang ah duhtawk tein zu duhtawk tein Laitlang in zuar hi hi zong hi thahnak phun khat si ko. Kan ram ah ram uktu a um lo bantukin Laisin um le um lo zong theih lo tiangin, herh le herh lo zong theih lo tiangin kan ram ah kum zeimawzat zudawr tam lakte a um i zu in kan thih lengmangmi hi thah si ko. Le cu bantuk kha a thimi cu pakua pahra an va thih zongah a hrawhmi kha sawmkua zakhat a hrawh cang lai. Cun taksa a hrawhmi kha sawmkua zakhat siseh law nunning a hrawhmi kha zakua thongkhat a si hnga. Hihi miphun thahnak zong a si ve ṭhiamṭhiam. Hi cucu kan chim duhmi kha si ko. A fawinak in chim ahcun. Cun mi nih thah theng si loin mah te aa thatmi zong kan si rua ka timi cu Laitlang i kan ram te i a chuakmi vitamin a thawmi te, vitamin a ṭhami te ei kan duh ti lo. Kha ei khi cu chan man lo, santlai lo phun in kan ruat. Laifang ei kan duh ti lo. Ba hna hi thaithawh zanriah ei khawh a simi kha ei awk kan ruat lo. Le Rawl bik ah kan ruahmi facang cu Kawlram ah datmi awsa lawng tein an tuahmi a si. Damlonak lawngte a chuahpimi rawl kha kan phaisa ngeihchun in kan cawkmi kan ei lengmangmi kha mah le mah i thah si fawn. Sipuazi cu si thiamthiam. Amah belte mi nih thah zong si thluh lem lo, mah te i thah zong si pah. Cu bantuk hna kha sipuazi thahnak kan timi si. Voi Lairawl bak ka duh ko tiah an chim tawn i ka zoh hna i Kawl rawl a si tawn. Khoi maw khoi maw US lei maw ramleng ah Laimi unau Khrihfabu an kan sawm i kan tlawng tikah Kawlram lei ra na si, Lairawl na duh lai kan ti an ti. An chuanmi ka zoh tikah Kawl rawl lawng te si. Arsa kio hi ti bantuk, voksa kio hi ti bantuk, facang hi ti bantuk si. Kei cu Lairawl taktak ka duh. Vainim ka duh, ba ka duh, kawhra ka duh, fatun ka duh, Lairawl taktak ka duh ka ti tawn. Chim duhmi cu sipuazi thahnak ah hin kan ram ah duhtawk tein zudawr kan tuah i zudawr an tuah i a ṭha le ṭha lo zong zong um ti lo duh paoh i kan khuachung ummi kha i thahnak si ko ti kha chim duhnak si. Cun nainganzi thahnak kan timi zong cu a um ko hen cu keimah nak i a thiammi lawng te nan si i thah khawh si. A ho pa ti ho pa ti kan timi si lem lo. Nainganzi i thahnak tampi a um. A minung thah lawng si lem lo. Kan sining, kan miphun thah khawh a si, zuar khawh a si. Cucu nihin tiang a ummi si ko ti kha siseh law phit khawh a si lo timi tu kha cu phit khawh ve lo mi cu keimah nih cu chim awk ka nei lem lo. Le cun phit thlu awk tu a si ve hlei lo. Le i rep ding tu khi si hnga, i sersiam ding tu khi si hnga. Le hi biafak biahalnak he aa pehtlai Kuat ti maw Lai holh in kuat ti an ti. A cek ti tein pehtlai si lo nain hihi si Khrihfabu nih hal ṭhan lengmang dingmi Thlanglei Laitlang hi Mindat peng Kanpalet peng hi a tlangpi in ka chim ahcun atu hi zakhat ah 60 cu Khrihfa an si cang. A tlangpi in ka chim ahcun myo khuachung he khuate he a tlangpi in chim ahcun zakhat ah 60 cu Khrihfa an si cang. Chaklei Laitlang hi zakhat ah zakhat cu Khrihfa a si. Nain zudingmi Yakhai-hmun kan zoh tikah chaklei Laitlang ah thlanglei Laitlang ah zakhat ah 80 nih cun zu an ding i chaklei Laitlang zongah zakhat ah 80 nih cun zu an ding ṭhiamṭhiam. Le hihi i thahnak kan timi ah hin chaklei caah thlanglei caah a pahnih caah ṭhahnem ngaingai i hman khawhmi kha zu a si ve. Khrihfa kan sinak nih hin hi thahnak in luatnak dingah a kan sersiam khawh rih lomi kong he pehtlai in zu kong he pehtlai in lungfim lawng nih a za rua lo, lungthin hrimhrim a rak biapi ko cang ti kha chim duhmi a si. Ziaza hi thluak lawng in si ti lo, lungthin nunnak he aa pehtlai bakmi si i lung nih aa tim cang lo ahcun aa tim lo cang ahcun aa tim cang lo ti cu rul bu le hon si e kiki te hon si le kei hi rul bu ka si pah ve. Lung nih aa tim lo cang ahcun thluak nih zeitluk a hngalh zong ah khin nun a kal lem lo. Cuka zawn te ka si lungthin kan ti pah lengmang mi. Hi zawn ah i thahnak kong ah mi nih a kan thahnak um, mah le mah kan i thahnak um. A pahnihnak ah nihin kan chan ah Khrihfa bu Khrihfabu ah uknak nainganzi hi pastor nih a chim pah ve a hau ko tiah na ruat maw? Ram le miphun kong hi Khrihfabu nih a chim ding si ko. Ram le miphun kong kha Khrihfabu nih a chim ding si ko. Amah belte a biafang kha Baibal biafang tampi a um ko. Chim ding si ko. Hi amah belte party politics hi party kong hi pastor nih chim ding ah ka ruat lo. Khrihfabu zong ah chim ding ah ka ruat lo. Hika pulpit cung zong ah chim ding ah ka ruat lo. Party kong hi cu CNF a si ah, NLD a si ah, Cangkhai a si ah, aho a si ah hi pulpit cung ah chim ding ah ka ruat lo. Ka ruat bak lo, nan ka hal caah. A pahnihnak ah Baptist Khrihfabu i khuaruah ning a si fawn lo. Baptist Khrihfabu i practice and belief a zumh ning le a kal ning a si fawn lo. Party kong pulpit cungah chimnak ding hmun a si lo. Zeicahtiah party vialte hi kan hmunkhat te ah Bawipa bia ṭimi kan si. Hika hmun cu Pathian kan thangṭhatnak si. Amah belte dinfelnak kong, ṭhatnak kong, felnak kong, ram dawtnak kong, Pathian dawtnak kong, miphun ṭhanchonak kong zeimawzat kan chimrel ding a um lai. Amah belte kan chimrel tikah kan biafang kha party biafang a si a hau lo, nengei biafang a si a hau lo. Bianabia pakhat ka chim lai. Norway ka va tawn lio i kan unau pawl nih an ka bur i bia an ka ruah i kan i ruahmi te pakhat kha hi kan ka nawn ṭhan lai. Nanmah Baptist hruaitu hna upa hna zong nainganzi hi nan chim ve le nan tuah ve Khrihfabu ah nan ti ve a hau tiah an ka ti. An min cu ka chim lem lai lo. Ka ti ve mi hna cu zei Khrihfabu hi ram le miphun ca a nung lo tiah maw nan ruah? Keimah ka theihmi Lai nainganzi ah Chin politics, Laimi kan nainganzi ah Laimi Baptist Khrihfabu, Zomi Baptist Convention a si lio in nihin tiang Chin Baptist Convention a si tiang CBC nih Chin for Christ in One Century kan ti CCOC thlanglei Laitlang ah kan thlah. Hi CCOC hi kan thok lio ah General Secretary Reverend Sang Tin Phum a si. ENM kha Reverend Dr. Cuan Cuai Sang si i cu bantuk hna kan pa le caan i thok si. Asinatein a chungah anmah lawng cu si lem lo. Kan party ukatha pa a um, hei ti bantuk, Ulian uk zong a um, CRT I mean Falam Falam i Falam i Cawng CRT a simi a min ka philh cang. Paletwa kha lio ah ṭawn a chiahmi a si. Mah hna upa hna nih tampi nih convention kha ruahnak an pek, bia an i ruah. A bik in Paletwa lei ah Yakhain ram kong le miphun le Laitlang kong ah buainak zeimawzat a chungah um tikah cu kong ah chungkhur thil tampi chungin hram a ṭoh i CCOC a chuak tikah thlanglei Laitlang ah Chin Baptist Convention nih CCOC a thlah tikah Nainganyi kong political word kan timi nainganyi biafang pakhat zong an chim lo. Jesuh Khrih dawtnak, Pa Pathian dawtnak le Jesuh Khrih khamhnak le vancung pennak le zungzal nunnak kong thawngṭha lawng te an chim. 1980 kum thum in 99 tiang an chim i cu nih cun thlanglei Laitlang ah Khrihfa tampi a chuahter i Khrihfabu tampi a canter tikah Chin timi Laimi unau kan sinak national identity kan timi miphun pakhat kan i hrawmnak kha CCOC nih a chuahpi. CCOC nih a chuahpimi miphun pakhat i hrawmnak tluk a tlukmi Laimi nainganzi zeital kan tuah bal a um bal maw? Laimi kan tuanbia ah CCOC nih a chuahpimi Laimi miphun min pakhat kan i hrawmnak national identity a chuahpimi tluk in Laimi kan nainganzi nih zeital cu tluk a chuahpimi um bal maw? Uam tumong te chan i Chin nuta nih an tuah dah ti lo. A taktak ah Laimi dihlak hmunkhat te ah min pakhat tangah sinak pakhat a kan hrawmtertu Laimi nan ngaingan hi cio nih a chuahpi bal maw nihin tiang ah kei ka hmu lo ti ka theihmi nih a phak lo zong si lai nain ka hmu bal lo. Mah caah khan nainganzi timi hi ram le miphun timi hi a biafang pipi nainganzi biafang pipi hman lawngah nainganzi tuan kan si lem lo. Ram le miphun caah hin thawngṭha kan chim i Pathian dawtnak te kan chim i pastor nih Bible te kan i tlaih i Pathian dawtnak le ngaihthiamnak le zungzal nunnak kong kan chim i Khrihfabu aa sersiammi Pathian thluachuah kan comi kha Lai miphun caah ahohmanh nih nan tluk lomi nainganzi si ko. Nannih nan chimmi cu nainganzi biafang nan chim ko. Nan chuahpimi hi a tluknak ka hmu lo ka ti ve. Cucu hika zawn ah hmailei zongah Khrihfabu nih party zen nainganzi zeitik hmanh ah Baptist Khrihfabu nih a tuah lai lo, tuah awk zong si lo, tuah phung zong si lo. Hi pulpit hi thawngṭha kan chimnak a si ko. Cucaah ram le miphun kongah kan i sersiamnak cu kan chim ve awk si. Bible biafang in vancung pennak kong cu vawlei zongah a si khawh chungin phakter kha kan rian a si ti kha sau nawn te ka vun leh duh. Nain party kong cu chim si hlah seh, chim zong chim ti hlah u. Zei party kong zong chim hlah u, zei ralkap kong zong chim duh hlah u, Khrihfabu chungah hman ding a si lo, chim ding a si lo, ti ding a si lo ti kha si. Cun a pathumnak hi biahaltu hi Lai khal a ti i ka hawikom hna siseh cu khal te ti ka hna. A ho si cu ka thei lo. Le hika hlan ah ZBC cu CBC ah thlen a si cang ti si. Le tawinak ka chim lai i Lairam ah CBC pahnih um hi zoh dawh a si ko tiah na ruat maw? Kei cu CBC pakhat lawng ka hmuh. Pahnih ka hmu lo. Lairam ah CBC pakhat lawng um, Chin Baptist Convention Lairam ah pakhat lawng ka hmuh. Cun hi Chin Baptist Convention hi Kawlram vialte a ummi Chin Baptist Convention si. Shan ram ah Khrihfabu tampi kan nei, Kachin ram ah Khrihfabu tampi kan nei, Mandalay tai ah Khrihfabu kan nei, Pakun tai kan nei, Yangon tai kan nei, Magway tai kan nei, Sagaing tai kan nei. Khrihfabu 862 kan nei Chin Baptist Convention nih. Pahnih hmu lo, pakhat lawng ka hmu. Kawlram zongah Chin Baptist Convention pakhat lawng ka hmuh. Lairam zongah Chin Baptist Convention pakhat lawng ka hmuh. Zeicahtiah kei cu Chin Baptist Convention a si taktak mi lawng ka hmuh ca si. A pahnihnak ah cutiang ka chim ah za ko te ka ruah. A dang a um lo. Pastor 1309 kan si. Cucu Chin Baptist Convention kan timi si. Khrihfabu ting khat le thong 84 le kan si. Cucu Chin Baptist Convention kan si. Cu vial si. A pahnihnak le a pathumnak kha ka fot lai i Laimi caah hi bantuk Chin Baptist Convention bantuk hi a ṭhawn zongah a der zongah kan uar zongah uar lo zongah Laimi nih hi bantuk khuazei hmanh ah a dang kan chuahpi kho hlei lai lo. Thlanglei Laitlang zong nih amah tein a chuahpi kho hlei lai lo. Chaklei Laitlang zong nih amah tein a chuahpi kho hlei lai lo. Zeimawzat kan chuahpimi cu um kho men, kan chuahpimi kha Laimi Khrihfa Baptist Khrihfabu miphun vialte kan i tonnak hmun cu a si bal lai lo. Hi Chin Baptist Convention bantuk hi Laimi nih kan i ngeihchunmi kan zapi muisam sinak pakhat kan i hrawmnak hmunkha te a si i Lairam lawng ah a si lo, Kawlram vialte chung ummi Baptist Khrihfabu le Laimi kan i hrawmnak a si caah a fiang ngai ko ka ti. A fiang lomi zeihmanh hmuhmi ka nei lo ti kha ka chim khawhmi si selaw tampi ka lawm.